Un cazador con años de experiencia tenía la mira fija, el dedo a punto de apretar el gatillo. La loba frente a él parecía débil, sola, perfecta para cazar. Pero justo antes de disparar, algo lo detuvo. Su instinto le gritó que mirara mejor. Entonces lo vio. Su panza abultada. Estaba embarazada. El cazador se llamaba Jack. Había salido al amanecer como tantas veces antes, con su rifle al hombro y la mirada afilada como cuchilla. Caminaba sobre la nieve profunda, siguiendo huellas casi invisibles, con la respiración nublando el aire como humo. No había comido nada, no porque no tuviera hambre, sino porque prefería cazar antes de desayunar. En su mochila llevaba apenas algo de carne seca y un termo de café frío. Él era así, directo, solitario, superviviente. Aquel día algo cambió. Mientras avanzaba por un claro entre los árboles, sus botas crujieron sobre la nieve helada. Se detuvo en seco. Algo se movía entre los arbustos. Alzó el rifle instintivamente y entrecerró los ojos. Allí estaba, una loba. Su pelaje era gris sucio, desordenado, pegado al cuerpo como si hubiera estado revolcándose en el barro. Tenía la cabeza agachada, el hocico cubierto de nieve. Parecía exhausta, como si se fuera a desplomar de un momento a otro. Jack la tenía en la mira. Solo tenía que apretar el gatillo. Pero entonces lo vio, su panza, abultada, inconfundible. Estaba embarazada. Jack bajó el rifle lentamente, como si algo invisible le sujetara los brazos. Una punzada de compasión lo atravesó sin aviso. El frío ya no le pareció tan importante, tampoco el hambre. Esa loba no era solo una presa, era una madre. Guardó el arma y se arrodilló despacio, sin hacer ruido. Abrió la mochila y sacó su almuerzo, tiras de carne seca, lo único que tenía. Las arrojó con suavidad hacia ella. La loba, que temblaba de debilidad, alzó el hocico y olfateó el aire. Dudó. Dio un paso tembloroso, luego otro, y se lanzó sobre la carne. Jack la observó en silencio. «Eso es, muchacha. Tú necesitas eso más que yo», murmuró con voz baja, casi como un rezo. Al verla comer, se dio cuenta de lo flaca que estaba. Podía contarle las costillas. Su respiración era corta, superficial. Parecía que cada aliento le costaba la vida. Estaba sola, abandonada, o quizás extraviada de su manada. Daba igual. Lo que importaba era que necesitaba ayuda. Los lobos, lo sabía bien, eran animales de manada. Vivían en comunidad, cazaban en grupo. Ninguno sobrevivía mucho tiempo solo, y mucho menos en invierno, menos aún si estaba embarazada. Jack se quedó allí un rato largo, observándola. Cuando la loba alzó los ojos hacia él, hubo algo extraño en su mirada. No era miedo, era algo más, algo parecido al entendimiento. Como si, por un segundo, ella también supiera que aquel humano le estaba salvando la vida. Ese fue el momento en que todo cambió. Jack ya no era un cazador, no aquel día. En ese instante se convirtió en otra cosa, en un guardián quizás, en un protector. Se levantó sin hacer ruido, sabiendo que lo que iba a hacer era una locura. Pero no le importó. Tenía que construirle un refugio, algo que la protegiera del frío, de los depredadores y del mundo, algo que le diera una oportunidad de traer al mundo a esos cachorros. Caminó de vuelta a su cabaña. Agarró un hacha, cuerdas, mantas viejas y todo lo que pudo cargar. No le importó que el sol ya comenzaba a bajar. El aire se volvía cada vez más cortante, pero él seguía. Marcó un lugar cerca de donde había encontrado a la loba. No muy lejos, para poder vigilarla. No muy cerca, para no asustarla. Necesitaba ser un sitio oculto, protegido, invisible para los ojos equivocados. Cortó árboles delgados. Las ramas crujían al partirse bajo el filo del hacha. Los troncos pequeños, ligeros, los fue amontonando. Luego los ató con la cuerda, haciendo una estructura tosca, como una cúpula. Usó nieve y ramas para cubrir el refugio, aislándolo del viento gélido.
Dentro, colocó hojas, musgo seco y, sobre todo, las mantas. Las extendió con manos entumecidas, pero firmes. Cada movimiento era un acto de esperanza. Mientras trabajaba, hablaba en voz baja, como si la loba pudiera oírlo. «Ya casi está, muchacha. Ya falta poco. Aguanta un poco más». Cuando el sol desapareció por completo, dejando el cielo en tinieblas, Jack dio un paso atrás para mirar su obra. Era rudimentaria, sí, pero era fuerte, era cálida, y era lo mejor que podía ofrecerle. El refugio estaba listo, pero lo más difícil todavía faltaba: llevar a la loba hasta allí, sin forzarla, sin asustarla, y sobre todo sin perder su frágil confianza. Al día siguiente, con la primera luz, Jack volvió, y lo que encontró cambiaría todo otra vez. Jack regresó al amanecer. El cielo aún estaba teñido de un gris azulado, y el viento silbaba entre las ramas como un susurro antiguo. Caminaba rápido, con el corazón latiéndole fuerte. Había pasado toda la noche pensando en la loba. ¿Habría sobrevivido a la tormenta? ¿Habría comido lo suficiente? ¿Seguiría allí? Al llegar al claro, no la vio. Sus huellas seguían frescas en la nieve, pero no estaba en el mismo lugar. Su estómago se encogió. Siguió el rastro. Pasos débiles, lentos, iban hacia el refugio. Entonces los vio. 2 tipos de huellas. Las primeras eran de ella, eso era seguro, pero las otras eran más grandes, más profundas, de otro lobo. El pecho de Jack se apretó. ¿La habían seguido? ¿La habían atacado? Apresuró el paso con la mano cerca del rifle. No quería usarlo, pero si tenía que hacerlo. Al llegar al refugio, se detuvo en seco. La escena lo descolocó por completo. Allí estaba ella, la loba, Luna. Así la había empezado a llamar en su mente. Acurrucada dentro del refugio, sus costillas ya no tan marcadas, su respiración más tranquila. Pero no estaba sola. A su lado, echado como un centinela oscuro, había un lobo negro, enorme, con el pelaje espeso como carbón mojado y unos ojos amarillos que lo miraron directo, sin miedo. Jack se quedó inmóvil. El lobo negro se incorporó lentamente sin gruñir. Solo lo miraba, midiendo, evaluando. No había hostilidad, pero sí tensión. El aire se volvió denso. Jack sintió cómo el silencio pesaba entre los tres. Luego, inesperadamente, el lobo negro giró la cabeza hacia Luna y le dio un leve empujón con el hocico. Ella no se inmutó. Solo levantó la mirada y se apoyó en él. Jack tragó saliva. No eran enemigos, eran algo más. «Vaya», murmuró él sin moverse. «Parece que no estás tan sola después de todo, ¿eh, Luna?» El lobo negro se mantuvo firme, sin acercarse. No se fue, pero tampoco mostró señales de agresión. Era como si entendiera, como si supiera que Jack no era una amenaza, que estaba allí por ella. Jack dio un paso atrás, lento. No quería romper el equilibrio. Durante los días siguientes, volvió cada mañana. Dejaba comida a una distancia prudente. A veces hablaba en voz baja, contándole a Luna cosas que jamás había dicho en voz alta. Historias de su infancia, recuerdos de su padre, secretos que se había tragado con los años. La loba comía. El lobo negro observaba. Nunca se acercaba demasiado, pero tampoco se iba. Así se fue formando un triángulo extraño: Jack, la loba y el lobo negro. Un vínculo nacido del frío, de la necesidad y del instinto más primitivo: sobrevivir. Pasaron las semanas. El invierno arreciaba con más fuerza. Las nevadas eran tan densas que a veces Jack tardaba el doble en llegar, pero siempre lo hacía, con carne, con cobijas extra, con palabras suaves que el viento se llevaba. Y Luna cambiaba. Ya no era solo una sombra flaca. Su mirada estaba viva, su cuerpo más fuerte, su panza enorme. Ya casi era tiempo, y entonces una noche todo estalló. El viento rugía como una bestia. Jack apenas podía ver el camino. La nieve le golpeaba el rostro con furia. El frío se metía en los huesos, pero algo lo empujaba.
una corazonada, una urgencia sin nombre. Avanzó entre ramas retorcidas, entre rocas cubiertas de hielo. El trayecto que normalmente le tomaba 20 minutos se volvió una hora de lucha constante. Cuando por fin llegó al refugio, su corazón se detuvo. Estaba vacío. ¡Luna!, gritó, pero el viento devoró su voz. Buscó con la linterna. Nada. Hasta que lo escuchó. Un gemido suave, casi imperceptible. Venía de una grieta entre las rocas. Una cueva pequeña, apenas visible. Corrió hacia allí. Al iluminar el interior, la escena le cortó la respiración. Luna estaba tirada sobre un lecho improvisado de hojas secas. Su cuerpo temblaba, jadeaba, gimiendo. Estaba de parto, y el lobo negro estaba allí, de pie junto a la entrada. Al verlo, no hizo nada. Solo le dio espacio. Jack entró con cuidado. Se quitó el abrigo y cubrió a Luna. Se arrodilló a su lado. No sabía si estaba haciendo lo correcto, pero no podía dejarla sola. «Vamos, muchacha, tú puedes», dijo con la voz rota. Horas pasaron. Gritos del viento. Temblor en las manos. El lobo negro vigilaba la entrada como un guerrero. Jack sostenía a Luna como si fuera su propia sangre. Y al final, lo lograron. 4 pequeñas crías nacieron esa noche. 4 bolitas de vida que lloraban bajito, ciegas y frágiles, en medio de una tormenta. Jack lloró también, sin vergüenza, sin freno. La loba lo miró, y en su mirada había algo que jamás olvidaría. Gratitud. No una gratitud humana, era algo más profundo, más salvaje, más verdadero. La tormenta pasó con la misma furia con la que había llegado. Al amanecer, el bosque parecía otro, blanco, brillante, silencioso, pero dentro de la cueva, la vida recién nacida respiraba en pequeños suspiros. 4 cachorros diminutos, aún ciegos, se amontonaban contra el cuerpo exhausto de Luna, buscando calor. El lobo negro estaba echado frente a la entrada sin moverse, como si fuera una estatua de sombra vigilante. Jack no había dormido. Se había quedado junto a la loba toda la noche, viendo cómo la vida se abría paso en medio de la nieve. Cada cría era una victoria, una promesa, un milagro. Y aunque él sabía que debía dejar que la naturaleza siguiera su curso, algo dentro de él no le permitía alejarse. «Los protegeré», susurró, como si sellara un pacto con el universo. «A ti y a ellos». Los días que siguieron fueron distintos. Jack ya no solo llevaba comida, ahora llevaba más cobijas, más hojas secas, incluso madera para reforzar la entrada de la cueva. Luna lo dejaba acercarse. Incluso el lobo negro ya no gruñía. No confiaba del todo, pero lo toleraba. Y los cachorros comenzaban a crecer. Abrían los ojos, gateaban torpemente, chillaban. Uno tenía una manchita blanca en la nariz, otro parecía ser todo gris, igual a su madre. Eran hermosos, salvajes, libres. Jack anotaba todo en su libreta, como si cada día fuese parte de una crónica secreta que el mundo jamás conocería. Hasta que un día, las cosas cambiaron. Fue en una mañana templada, cuando la nieve comenzaba a derretirse y el aire traía olores de tierra mojada. Jack subía por el sendero de siempre cuando lo escuchó. Voces, pasos, risas. Se detuvo en seco y se ocultó tras unos árboles. Aguzó el oído. «Por acá dejaron las huellas», dijo uno con voz ronca. «¿Estás seguro que son lobos?» «¿Y qué más puede ser? Tengo el rifle cargado por si acaso». Jack sintió un puñal de hielo en la garganta. Cazadores. 2 hombres con ropa gruesa, botas pesadas y rifles al hombro caminaban por el bosque como si les perteneciera. No eran del pueblo. Eso lo supo de inmediato. Turistas, quizás. O peor aún, aficionados con sed de trofeos. Siguió sus pasos desde lejos. Ellos no sabían exactamente dónde estaban, pero estaban cerca, demasiado cerca. Jack bajó a toda prisa, cortando camino entre ramas. Se adelantó. Llegó a la cueva. Luna alzó la cabeza. El lobo negro gruñó suavemente. «Tranquilos, vienen cazadores.
No dejaré que los encuentren. No sabía cómo lo haría, pero lo haría. Esperó en el camino. Se paró firme, con el rifle colgado pero sin tocarlo. Cuando los dos hombres lo vieron, se detuvieron, sorprendidos. ¡Eh!, gritó uno. ¿Qué haces tan dentro del bosque? Ustedes son los que están muy dentro, respondió Jack sin moverse. Este territorio no es seguro para andar disparando. Vimos huellas. Son lobos, ¿verdad?, preguntó el segundo, con una sonrisa torcida. Son una madre y sus crías. No representan ningún peligro. Están ocultos, sobreviviendo. No tienen por qué buscarlos. Los hombres se miraron, dudaron. Los lobos pueden ser un problema si se acercan al ganado. Aquí no hay ganado, solo nieve y árboles, dijo Jack, firme. Yo los he estado vigilando, no han atacado a nadie. ¿Tú cuidas lobos ahora?, preguntó el primero con burla en la voz. Sí, y les advierto, si se acercan más, yo mismo los sacaré del bosque. No necesitan enfrentarse a una madre con crías, ni a mí. Hubo un silencio tenso. Los cazadores sopesaron sus opciones. No sabían quién era Jack, pero su tono, su mirada y su firmeza no dejaban lugar a dudas. Finalmente, uno se encogió de hombros. No vale la pena, murmuró. Se dieron la vuelta y se fueron. Jack se quedó allí un rato, con el corazón latiendo en las sienes. Cuando estuvo seguro de que se habían ido, regresó a la cueva. Luna lo esperaba en la entrada. Se miraron por un largo momento. Él no dijo nada. Ella no necesitó decir nada. El vínculo entre ellos ya no era un simple acuerdo de tolerancia. Era respeto, era confianza, era algo profundo que solo el bosque podía entender. Los días siguientes fueron de calma. Los cachorros jugaban, se empujaban unos a otros, mordían las orejas de su madre. El lobo negro se dejaba olfatear por ellos, los guiaba, los cuidaba como si fueran suyos. Y Jack sabía que el final se acercaba. No porque algo malo fuera a pasar, sino porque lo correcto era dejarlos ir. La primavera comenzó a derretir los bordes del invierno. Las ramas secas se llenaron de brotes. El hielo de los arroyos se quebraba en ríos cantarines. Los días eran más largos, el sol más cálido, y los lobeznos más grandes. Habían dejado de ser bolas temblorosas. Ahora corrían, se escondían, perseguían sombras. Jugaban entre ellos como niños sin preocupaciones. Cada uno tenía su carácter, el más curioso, el más valiente, el más dormilón y uno que siempre se quedaba mirando el horizonte. Luna se mostraba fuerte, la mirada alerta, el cuerpo más robusto. El lobo negro ya no se iba nunca. Era su pareja, eso quedaba claro. Un guardián silencioso, un padre. Jack los observaba desde lejos. A veces se acercaba a dejar comida, pero ya no entraba a la cueva. Sentía que el ciclo estaba por cerrarse, y eso dolía, porque sin darse cuenta, esa familia salvaje se había convertido en su vida. Una mañana lo entendió todo. Luna y sus cachorros estaban afuera, jugaban, se empujaban. Él se acercó, lento. Luna lo miró, se levantó y fue hacia él. Le dio un suave empujón en la pierna como una caricia. Y luego se dio la vuelta. Llamó a sus cachorros con un leve gruñido. Todos fueron tras ella. El lobo negro los siguió, sin mirar atrás. Jack los vio alejarse por entre los árboles. Ni rápido ni lento. Simplemente libres. No hubo drama, no hubo llanto. Solo la certeza de que era el momento. Jack sintió un nudo en la garganta, pero también una paz inmensa. Ellos habían cumplido su ciclo. Él también. No eran suyos, nunca lo fueron. Solo fueron almas que se cruzaron en el bosque, en el momento exacto, en el lugar correcto. Volvió a la cueva. Retiró las cobijas, los restos de madera, todo lo que había llevado. Dejó el lugar como lo encontró, limpio, salvaje, sagrado. Esa noche, en su cabaña, se sentó junto al fuego con su cuaderno viejo. Escribió durante horas,
con la tinta temblando en sus dedos. No sabía que salvar una vida me salvaría a mí también, anotó. Pero eso hicieron. Me mostraron que en medio del frío, el abandono y la soledad, todavía hay espacio para la conexión, para la lealtad, para la familia. Pasaron semanas, luego meses. El bosque volvió a llenarse de sonidos, pájaros, insectos, hojas bailando. Jack salía a caminar, con el oído atento. A veces pensaba ver huellas, pero nunca estaba seguro, hasta que llegó el otoño. Una tarde, cuando el viento comenzaba a traer el perfume de las hojas secas, Jack sintió algo. No fue un ruido, fue una vibración, un presentimiento. Caminó por el viejo sendero, subió la colina, y entonces lo escuchó. Un aullido, fuerte, largo, familiar. Se detuvo, el aullido se repitió, luego otro y otro. Una melodía salvaje que nacía del corazón del bosque. Jack corrió, pisó ramas, esquivó arbustos, cruzó arroyos, y al llegar al claro se detuvo de golpe. Allí estaban. Luna, más grande, más fuerte, su pelaje limpio, su cuerpo lleno de energía, y junto a ella, 4 jóvenes lobos. Ya no eran cachorros. Eran adolescentes de mirada viva, patas largas y espíritu libre. El lobo negro también estaba allí, más solemne que nunca, una sombra noble al borde del bosque. Luna lo miró. Sus ojos se encontraron, y Jack supo que lo recordaba. Nadie movió un músculo. Nadie necesitó palabras. Los jóvenes lobos aullaron otra vez, con voces aún cambiantes. Luna los acompañó, con una voz poderosa, ancestral. Jack se llevó una mano al pecho. Sintió que algo se acomodaba allí dentro, algo que llevaba meses buscándose. «Gracias», susurró. Los lobos permanecieron unos minutos más. Luego, sin prisa, se giraron y desaparecieron entre los árboles, uno por uno. Jack se quedó solo, pero no vacío. Ese momento, ese reencuentro, era más que suficiente. Era todo lo que necesitaba. Volvió a su cabaña, encendió el fuego, abrió su cuaderno y escribió las últimas palabras de esa historia. No era solo una loba, era una lección, era Luna, y yo, un simple hombre, fui testigo de su paso por este mundo y por el mío. Cerró el cuaderno, se recostó en su silla, y mientras el fuego crepitaba, Jack supo que esa historia no se había terminado. Vivía en su memoria, y sobre todo, en el aullido del viento. Gracias por acompañarnos en esta inspiradora historia. Si te ha gustado, no olvides suscribirte a Relatos de Tomás para más historias conmovedoras como esta. Activa la campanita para no perderte ningún video y comparte este mensaje de esperanza con tus amigos y familiares.